Meron din kayo ganyan. Ice cream, ice cream. Kaya lang, ang nagtuturo sa inyo si ate. Asa si Daddy? Ah, si Jesus! Jesus! Papa Jesus. Alam niya, alam niya. Yay! Father, Son, the Holy Spirit. Frankis! Ganon yun. Ganon yun. Ba! Ganon yun. Frankis! Musli. Uy. Ganyan, nandang. Si Jay, ganun. Karate! Ganyan, nandang. Si Jay, ganyan, oh. Si Jay. Malabas nila, dali. Si Jay, oh. Gaya. Pagod na. Yeah. Kalabaw. Si Jay. Yo.